tuloy-tuloy. Inday panagpipinadamag, gagayim kayang kabsat. Okay, dito napasama ka pong wildfire, ijay isla ti Hawaii, partikular po, Ijimawi, Lahaina, Ijimawi. Ado di kita nakasarsarita tayo, ado di kita adayo, ado di kita asideg, nga di kita kaasidgan, isuda po ti nagkiddawan tayo, nga makainuman tayo, iti ito yung aldaw. May isa dito yung Mr. Chris Palacio, may sa kaditi amamute po, friend tayo di Facebook, taga Dingras, ngem agnanaeddan iti pamilya na ijay lahay na, kakabsat keng gigiyem. Okay, umabot po ti inem, okay, adan niya po iti linya tayo ni Mr. Chris Palacio, gagiyem kakabsat. Naimbag nga aldaw mo, Mr. Palacio, sir, ni Robert Detoy, iti damdamag ni Berto. Okay, so kumusta kayo tatan, especially kada kayo nga naapektaran ti balay na, when na uram ti balay na, dita partes ti lahay na, di Isla Timawi, po Palacio, sir. Ulit man, sir, kus jak na naawatan, ulay. Okay, so kumusta kay iti agdama, po Palacio? Kalpasan iti wildfire, nga nakairamanan, di kita pagtaengan, di padatay nga Filipino dita, po Palacio. Oo, kasi na po Diyos, sir, nasaya kami met, kang na nati Cebu pamilyar. So nga di kita kakabagyam mi dita po dita agdandanag okay kami man. Okay. So kasano ti kaadayo tayo kaditi lugar nga nang rugyan deti uram. Kaadayo di pagtaengan tayo, sir. Mga 2 to 3 minutes drive lang. Kasi okay. So manong oras, manong oras or aldaw ka di naglabas before nga imabuten ka di residential areas detoy Apo Palacio? Well, actually deti adda ngamin madama nga hurricane mi ditoy nga napigsa nga angin. Ket nang rugidetan iti rabi iti 7. At nagdijayan ng kapigsaan na ti parbangon ti 8 na pigsan nga angin. Iti bigaten at damoten nag-spark nga uram ijay asid iti eskwela ti Princess na hina-hina iti lahay na luna. Ket dijay ti nag-startan ti apoy ngem iti mga dakamo no manong minutos wala oras napatay da dijay nga apoy. And then ti amudan awanen. But ti tumalaldawan adda manin nag-spark nga sabali nga apoy. So dijayan ti nang rugyan na ti didan makontrol nga kadakkel na nga apoy ta kunakon napigsa nga angin almost 80 to 100 miles an hour nga angin. Okay. So nga narigat dan nga kontrolen ti apoy nga isun ti nagwarasan na ti apoy nga isut nakauraman ti balay kaday so aminan nga pagpasdot nga pagtigalit ko lakwan. Okay. So aldaw idi mapasamak or maabutan ti apoy digiti pagtaengan. So kaadwan na kada kayo adda kayo ti trabaho. Kaadwan na aldaw nagmalmalem halos sa before pangaldaw malmalem detan aging gata madama pala aging gata. Okay. Sige sir, adda ka ti trabaho mi di idi maabutan ti apoy dito pagtaengan nyo. Awan idi mangrugin de may kadto nga apoy isu di pagiso nga malpasak nga nagubra iti mga alauna ti malem nakaawid ak lang. So ngem masapulen nga sa pulamon minut ti pagnaam talagan nga angin natultulin nga poste kayo kaday so amin nga narigatan nga pasabol ti daldalan. Nakaawid ak as soon as nakaawid ak di nagbayag makitan ti kasla building nga apoy nga gumilgil ayo gasolinaan, balay, kaday so amin yung building, apartment, maalalan, talaga nga awanin, handa nga makontrolan ti apoy. Okay. Okay, so da kayo nga maururam ti pagtaingan na di talaga pinawilan da kayo di otoridad niya makaasideg or anyaman, Mr. Palacio?
When tano kasjayan nga handa nga makontrol ti apoy talaga nga persaan da kayon nga patalawan. Awa handa kayon nga pasig na pulos. Yeah. So nga digiti pamilya mi nga kastan sina kami ta no sa dinno ti nakakastam nga banda ti yan ti apoy minsan yung pangiturungan na ka sa dyan, di pa pa so nga aging gata narigat pa ti communication ta kinat nakat ti communication sa dyan nga banda. Okay. Lahay na. Okay. Sir, ada diti reports dito nga dapat diti nauram, ada diti uneg tilugan, na trap day jayen, ada diti nagtapwa kiti baybay, gapot tayo di kunayo, narigat niya sa pulin ng tidalan, gapot di pigsa ti angin, ken apoy, apo palasyo, apay so di jay. Pudno pudno ti accounted that tay bigat mga innem ngam itat tayon 20 itatan umat ado so I don't know awang pa ti exact nga talagang talagang manok. Tay ko naon as la building nga apoy nga ay kas sa pigsa ti hangin nga nagbaran ti aglawlaw. Okay. Ato diti rimwaren yan agan, especially diti kadaraan tayo nga padatay nga Filipino na danay ramang kadagiti almost 20 kung na yun sa nga rumrumwar nga pimusay gapoy ti dati nga wildfire, Mr. Palacio. Awan pa ita actually no kakasting aksidente kada kastakit handa nga irwar tinagan aging nga di daman no to notify the gijay talaga nga immediate nga pamilyata. Takas na ti rules dito talaga to. Yeah. Okay. So after nga nairaman di pagtengan nyo, inarami ti gobyerno ada kadiri ti evacuation centers nga nangipananda kada kayo, Apo Palacio? Digijay da duma kompleto ti evacuation centers ito talaga nga handa ka nga baybayan. Ngam digitay pada nga da kabagyan nga safety iso nagtarus da mas lakada kami nagtarus kami yan ti kasinsinmi nga mismo. Ganda mother ko kan digitay da duma nga kabagyan daday yan ti hotel. Duma din evacuation. Okay, after detoy, ada digiti rimwar nga ni US President Joe Biden mangipatulod ka digiti tulong or anyaman nga suporta para kada kayo. So adan digiti naawat, digiti padayo nga biktima or da kayo mismo nga gapoy ti gobyerno kaspaset deti nagbali na kari ni US President Joe Biden na gapoy ti deti nga didigira wenno pasamak dita Maui, Apo Palacio. Nung maipanggap ka dayta, awang pay ti amok, ngam no, agpay suman dayta nga kastana, I'm pretty sure dumanon. Tay ko na akon, at kami yan ti, na ganan, ti kasinsin ko, digiti yan ti evacuation center talaga nga handabot nga mabaybayan. Okay. So, sir, kada gito yung aldaw, digiti trabaho yo, ada ka di konsiderasyon, handa kay pela pastriken, or anyaman, manipod ka rito pagtrabahuan nyo, Mr. Palacio? Ti ko na tayo nagtawag at tinawagak na mismo di employer ko. Don't worry about work, take care your family, and then untakin nga kay tulad no pas na sitwasyon. So amin digita kita talaga nga consider nga talaga nga mas la maitulong damot nga tatno nito nga tagahan kay nga may katipagubra. Okay. So digiti balbalayo, is it insured or updated ti gobyerno mismo para iti pan naka-rehabilitate, pan nakasukat na, Apo Palacio? Right now about the government di mi amon no kasano ti pumayanda but adun ti bangmang nga tulong but amin nga balay dito I'm pretty sure talaga nga naka-insure. Okay. So ije unig je balay awan pulos na irwaryon, Mr. Palacio, kagamitan arwaten. Da kami kani ti pamilya dualaing paris nga bano, digitay passport me, some what you call that, important documents, and that's it. Awanin. Okay. Digitay lugan me, so that's it. So
Amo tayo nga ti Maui ket may isa ka digiti tourist destination iti Cebu Bukil nga Hawaii. So anat makita yo sir, maapektaran ti arrivals ti turista gapo iti dito pasamak di talahay na. Turista pati Maui. Dan nasa ako nga paskan may lang bisito. Ano ko to may publiko nga pastor min rehab lahay. Okay. Nga problema ng gobyerno ito turista lang di pangnanamaan mostly sa trabaho dito. Okay. May isa ka dito dumandanong ka dito dito tatakit yung pinaka-commercial area or center ng Maui na Iraman. So adda ka di makita yung epekto na iti mabalin niya panagkurang ti supply, panagnina ti presyo. Gapo iti dito nga uram, Mr. Palacio. Aging okay lang this supply, so I'm not sure iti tumarsa ron nung alkal daw. So, but yeah, aging paning babae, but like I said, napangbitay ito tatay, but damot pala ang kumpleto lang the supplies. Okay. Okay. Mabalin mabayag ti ka panaka-rehabilitate especially di kiti houses nga nauram nga kas iti pagtaingan nyo Mr. Palacio adda kadi naited nga mabalin nga panangnamnamay nga within a month, within 2 months, 3 months or ano adda kadi naited ka kayo kasjayen na tapno maamuan nyo no kano nga makasubli kayo kaditi pagtaingan nyo Apo Palacio. Tipi naka-build ti pagtaingan di pay amo tay mas apple nga i-claim iti insurance and then we don't know how long i-process na kita pinag-file ti claim and then probably takes a month here who knows na dito nga kado ti perdi na perdi. So we're just praying hanunay nga mabayag talaga nga aduti naawanan ti pagtainga. Okay. No daman digiti rimwar nga figures may panggep ti bilang digiti na uram nga pagtaingan na ada na iparwar kas jayen sir. Tinaudi man nga kastada tay ket mga 100 to more but DJ lang ti estimate pa lang. Okay. Digijibal balay ano alain ti ano na ti worth na gatad na balor na digijibalay especially no di pagtaengam kasano ti kadakkel ti balor ti may sa balay nga nauram Apo Palacio. Ti kabaan at balay ti tatana worth million. $1 million. Okay. And the rest, $1 million, diyan ti kababaan ng presyo ti balay dito tata. And then diyan ti yan ti street nga kung kunada nga jay sa high end worth 2 to 5 o dapat ba ti 20 million depende di klase na. Yan ta asid ti igit ti baybay. Okay. Aside ka digiti na trap nga rumrumar awan digiti nalmes ano kasi digiti rumrumar kasi lati ko nagtatay ada digiti na trap di onig di luganda ada digiti nagtapwa kidi baybay awan met peti kas di nga report Mr. Palacio. Awam met pay ngam digiti na tayo nga talaga confirm digiti na ibaga digiti innam ti siguro sigurado talaga gusto di dyan.
Okay. Okay, sir. Maraming salamat. Itindad mo agong daway nga makadamag kami kadagiti pasamak dita, especially diti agda mga sitwasyon digiti na ipan kadagiti evacuation centers, kastamit kasla kada kayo na pang kadagiti kakabagyan na nakipagnaed. Ano digiti mensahem kadagiti kakabagyan medyo dingras and Banggi. Tapno mamunda safe ka, Mr. Palacio. Go ahead, sir. Go ahead. Yeah, pagyamanak kada kayo amin ayat yung kararag halain nga ti pamilyami ket no di kaditi intero nga Maui lahay na, and then kadagiti kakabagyak kan amumumi dita ang kayo na madanagan ta we're okay, everybody's fine, so and itultuloy yung kaditi kararagyo para kada kami can intero nga. Thank you, sir. Okay, thank you din, sir. Maraming salamat. Stay safe. Sabay ti saan na mabayag makarikubre ti lugar nga nakapasamakan dito. Maraming salamat, Mr. Chris Palacio, sir. Thank you.